Zodazigqibeke zonke yoyuyu yuyu ube wena ungapheli ube. Ina sisithwala thwala ntsiqheka kwabakhozi funeka bafike uthwele umhle. Phofu ke mama uyamazi usethi bebendidudla nje. Uyamazi usethi bebendidudla njengoba sewundinyani iqhiya ngoku cha mandithwala iqhiya emnyama. Kona uyazi mama mave ndigqulele. Hayi kaloku nam umzimba ufuneka ulode for isama mama kusesama ngoku kuyatshisa. Indawo abakuhambe usithi akufunanga ndichaze uba ndizoba ndiyintaka emnyama kaloku. Hayi nje nje ndibe yintaka emnyama kaloku ngeke kaloku mama. Ude ubundiqhuba ndithwala iqhiya. Hayi ndithwala iqhiya mna. Cinga kaloku ndithwele cinga le nto endiyithweleyo le mama. Yiqhiya kaloku nale. Andingqina abakhozi mna. Andikhathalelanga abakhozi babheke ngaphantsi ndithwele ndithwele into ngaphantsi kwaye le nto futhi ngaphantsi. Ufuneka lo black wakho ngoba ube ngowesihlanu ke ngoku okanye ube wesithandathu. Hayi mama khumbula ibhuti endinxibe imnyama ipenti yamnyama. Ilife lehlele sehlele ilife elimnyama nathi. Hayi mama zala kodwa ayikho ke lo itshoyo. Ayizange nje ibekho le itshoyo ukuba ndizophinda into bendithwele iqhiya emnyama phezu kwento endithwele. So xa sonwele zam kaloku ezi fana noba yiqhiya le nto yokoyoko le. Le nto le fana noba yiqhiya le. Yho ha-a ha-a. Hayi kaloku. Khumbula kaloku usede bebendidudla nokundidudla. Caba ngoku uba ngathi kufe i-5 million xa kufe yena. Hayi kaloku sisi futhi kaloku hle ndihamba kaloku nakho nizoyihlela ngoku apha. Akukho nto nizoyihlela ngoku apha kaloku ipheli ipheli into ebendiyizele.